17 h, c'est le son de la libération pour les enfants de l'école Hamaskaïn Tarkmanchat d'ici les Moulineaux. Dans les couloirs, les dessins et les alphabets sur les murs témoignent de la transmission des œuvres et des traditions du passé. Mais l'école arménienne propose également depuis peu un regard tourné vers l'avenir grâce à un programme Armat, racine en arménien. Une formation unique en son genre tournée vers les nouvelles technologies et les métiers de l'informatique. Après une année de mise en place, fin novembre, c'est donc la date de l'inauguration officielle du nouveau laboratoire d'ingénierie Armat installé au sein de l'école. Une inauguration en présence de Haig Chobanian, directeur de l'Union des entreprises des technologies avancées d'Arménie et ancien ministre des hautes technologies de la République d'Arménie. Pour inaugurer le projet, c'est Tadé Karabedian qui a pris la parole pour expliquer le projet Armat. D'abord pour préparer nos élèves au monde de demain, aux demandes de ce monde-là. Le monde de demain sera encore plus numérique qu'il l'est déjà aujourd'hui. Nos enfants ont besoin d'être préparés à ça. Et quand on dit numérique, en général, c'est un terme fourre-tout dans lequel on met beaucoup de choses. Mais l'ingénierie, la robotique, la conception en 3D, ce sont des composantes très particulières, mais très importantes de ce monde numérique de demain. Puis c'est Haig Chobanian qui a pris la parole pour témoigner de l'importance de l'élargissement de ce projet en diaspora et l'impact bénéfique et rassembleur de ce projet sur les enfants arméniens du monde. Աշխարհի գործարանում էլ որ ինքը լինի։ 2000 թվականին Հայաստանում տեղի ունեցավ վերածնունդը տեղեկատվական տեխնոլոգիաների ոլորտի եւ այդտեղ մեծ դեր խաղացին Սփյուռքի մեր մասնակիցները, որոնք որ արդեն աշխատում էին տարբեր նմանատիպ ոլորտներում, հատկապես իհարկե Ամերիկայի Միացյալ Նահանգների եւ Սիլիկոն Վալիի մեր ժողովուրդը, բայց հետագայում այս մշակույթը եկավ Հայաստան եւ սկսեց հակառակ process-ը, երբ որ սկսեցին մարդիկ Ամերիկայից նույն գալ Հայաստան եւ Հայաստանում զբաղվել տեխնոլոգիաներով կամ պատվիրել Հայաստանում տեխնոլոգիաներ։ Ֆրանսիայում ապրող հայը կամ Իսպանիայում ապրող հայը կամ Պորտուգալիայում ապրող հայը կամ Ամերիկայում ապրող հայը, եթե ունի տուրիզմի էջենտի կամ ղեկավարի մասնագիտություն, ինքը հայրենիքին շատ բան չի կարող տալ, բայց եթե ունի ինժեներ մասնագիտություն, ինքը հայրենիքին շատ բան կարող է օգուտ տալ։ Դրա համար մեր առաջին նպատակը համահայկական ծրագիր հայտարարելու, դա Հայաստանին առավելագույն օգտակար լինելն է ամբողջ աշխարհում։ Երեխաների դեմքերին, աչքերին, հետաքրքրությանը, փոքրիկ երեխաների, որոնք որ զբաղվում են տեխնոլոգիաներով եւ փոքր տարիքից սկսում են ստեղծել անել անհավանական բաներ, որը իրենք միշտ գերազանցում են այն ինչ որ մենք սպասում ենք իրանցից, որպես կանոն։ Միշտ գերազանցում են, իրենք շատ տաղանդավոր են։ Մենք ստեղծել ենք մի մեծ հայկական համայնք Հայաստանում, Արցախում, Ջավախքում։ Մենք Ջավախքում ունենք 10 լաբորատորիա, ունենք Ջավախքում եւ ինքը կրկին հայանպաստ, հայապահպան նշանակություն։ Մենք ստեղծել ենք մեծ հայկական համայնք, որը հենված է տեխնոլոգիաների, գյուտերի, նորարարության վրա, նկատմամբ սիրո վրա։ Այսինքն, այս երեխաները հավաքվել են նորարարության, տեխնոլոգիաների սիրո հիման վրա, եւ այդ սերը արտահայտում են հայերեն, որովհետեւ իրենց կրթությունը, իրենց փոխհարաբերությունները, իրենց ընկերները եւ այլն բոլորը իրենց նման մարդիկ են, որոնք ապրում են տարբեր տեղերում, բայց իրենց կապում է իրենց ազգությունը, իրենց կապում է իրենց էությունը, իրենց գենետիկան, եւ երբ որ իրենք հայտնվում են մի տեղ, նույնիսկ հնարավոր է իրար չեն հասկանում, բայց 1 ժամ հետո իրենք ընկերանում են, որովհետեւ իրենք նույն բանի բովանդակության, հետաքրքրության, նույն բանին են սիրահարված բոլորը։ Եվ երբ որ մենք ճամբարներ ենք կազմակերպում, ուղղակի զարմանում ենք։ Այդ երեխաները, գիտեք, շատ դեպքերում երկու տարբեր բարբարով խոսող երեխաներ իրար չեն հասկանում։ Արցախի բարբարով խոսողը եւ Գյումրիի բարբարով խոսողը իրար չեն հասկանում։ Բայց իրենք պետք չի որ լեզվով հասկանան, ուղղակի բառերով հասկանան, իրենք շատ արագ սկսում են իրար հասկանալ եւ իրար հետ պրոյեկտներան եւ իրար հետ ընկերանալ, հետագայում դա շարունակում է իրենց կյանքում։ Մենք շուրջ 10 տարվա կանոնով փորձ ունենք, արդեն տեսնում ենք մեր երեխաները, երբ որ արդեն հասունացել են, համասարան են սովորում կամ ավարտել են, բիզնեսներ ունեն, ամուսնանում են իրար հետ, այսինքն շատ այսպես հետաքրքիր բնություն ենք ստեղծել հիմնված տեխնոլոգիաների եւ նորարարության վրա։
Après les discours, une vidéo a été diffusée pour découvrir les accomplissements des enfants en Arménie et des professeurs dans leur quotidien. Je vous propose de la découvrir. Արմատ ճարտարագիտական աշխատանոցները բացառիկ հնարավորություն են տալիս աշակերտներին բացահայտել եւ առավելագույնս օգտագործել իրենց ներուժը։ 2022 թվականին մասնակցել եմ ճարտարագիտական մոդելավորման մրցույթին եւ հաղթել եմ ամրակայուն կամուրջ մրցույթին։ Իմ կամուրջը պահել է 85 կիլոգրամ ամուրի հանկյունակների եւ եռանկյունների շնորհիվ։ Աշխատանքը պատրաստելիս մեր խմբավոր ընկեր Գևորգը օգնել է շատ դժվարություններ հաղթահարել։ Հեյքարը ստեղծում է AR եւ VR տեխնոլոգիաների հիման վրա աշխատող հավելված։ Հեյքարի նպատակն է նորագույն տեխնոլոգիաների միջոցով դասագրքի նյութը ավելի հասանելի դարձնել աշակերտին։ Ստարտափի հիմնադրման գործում մեծ դեր խաղաց Արմատում ստացած գիտելիքները։ Ինժեներական մտածողություն, թիմում աշխատելու ունակություն, դիմացինին լսելու կարողություն, ինչպես նաեւ դժվարին իրավիճակներում արագ կողմնորոշելու հատկություն։ Տարի մեծ սիրով հաճախեցի Արմատ ինժեներական լաբորատորիա եւ չուզենալով ընդհատել իմ եւ Արմաթի միջև կապը, որոշեցի, որ պետք է դառնամ խմբավար։ Լինելով Արմաթի սան եւ անցնելով այն բոլոր փուլերը, որոնք անցնում են Արմաթում սաները, դա ինձ մեծ հնարավորություն տվեց հասկանալ իմ սաներին ու ճիշտ բային տալ արժեքավոր խորհուրդներ։ Որպես մեքենական ուսուցման մասնագետ նպատակ ունեմ նպաստել Հայաստանում եւ ինչու՞ չէ նաեւ աշխարհում մեքենական ուսուցման ոլորտի գիտական եւ ճարտարագիտական զարգացմանը։ Հաջողություններս պայմանավորված էին իմ սովորելու ճկունությամբ եւ բարդ ու անլուծելի թվացող խնդիրներին մոտենալու իմ ունակությամբ։ Կարծում եմ այս հմտությունները ձևավորվել են Արմաթում սովորելու տարիներից։ Իմ մեջ ձևավորվեց սովորելու մեծ ցանկությունը, ինչը ինձ շատ է օգնել ու վստահ եմ շատ օգնելու է։ Արմաթում երեխան սիրում է ստեղծագործել, թիմային աշխատել, իր առջև դնել բարդ անլուծելի խնդիրներ եւ ձգտել հասնել դրանց լուծմանը։ Արմաթը բոլորիս ապագայի ալգորիթմ է։ Les laboratoires Armat ne sauraient fonctionner sans un professeur, c'est donc Sevan, ancien élève de l'école et ingénieur qui a pris le flambeau pour le transmettre. Il s'est formé un mois en Arménie auprès des formateurs de Armat pour mettre à bien son enseignement. On l'accompagne dans le laboratoire où les enfants apprennent. Alors, ici, nous sommes dans la salle Armat de l'école Turkmenchatz. Ici, les enfants apprennent l'informatique et la robotique dès le plus jeune âge. Donc, c'est des enfants qui sont en CM1 et CM2. Alors, je vais vous présenter la salle dans sa globalité. Chaque secteur, qu'est-ce qu'on fait, quel ordinateur, à quoi ça sert, quels sont les programmes qu'ils utilisent et quelle est la finalité du cours. Donc je commence avec ce poste-là. Ici, c'est une imprimante 3D. Donc les enfants, ils construisent avec l'ordinateur sur un programme la forme qu'ils veulent, l'objet qu'ils veulent. Ils le designent. Donc il y a différents programmes pour le faire, SolidWorks, OpenSCAD, ce genre de choses. Normalement, c'est des programmes qu'on apprend généralement au lycée ou à l'université. Nous, notre but, c'est de leur faire découvrir ça dès le plus jeune âge. Donc cette imprimante-là, à partir d'un film plastique, permet de créer n'importe quel objet qu'on veut. Donc ça, normalement, c'est d'ici 3 mois que je vais commencer à leur enseigner. Là, c'est encore un peu tôt, vu qu'on vient d'ouvrir la salle. Donc ça, c'était l'imprimante 3D. On va passer à... Ici, donc, on a en tout 7 postes, donc 2 élèves par poste. Sur ces postes-là, ils apprennent à coder sur différents programmes informatiques. Les 2 sur lesquels on commence, c'est Harvest et Cria.
Donc c'est 2 programmes inventés en Arménie, développés en Arménie par des ingénieurs arméniens, qui permettent aux enfants de faire pas à pas des avancées en informatique. Ils apprennent à coder, mais à leur manière. C'est-à-dire que le codage, c'est quelque chose de très abstrait. Donc pour un enfant de 10 ans, c'est dur à concevoir. Donc à travers des formules, à travers des images, une imagination, ils peuvent essayer de comprendre comment fonctionne l'ordinateur, comment fonctionne le numérique, et à travers cela, coder. Donc là, vous pouvez regarder le tableau juste derrière vous. Ici, c'est ce que les enfants ont codé. Ils ont codé différents jeux. Donc, des jeux, par exemple, je peux vous en citer 3. Ils ont codé Pac-Man, ils ont codé un jeu de mini-foot. Ils apprennent petit à petit à découvrir ce monde-là. Donc, on a 7 postes sur lesquels ils travaillent. Ici, c'est le poste du CNC. Donc, c'est une découpeuse laser. Elle a 2 fonctions. Soit elle peut découper n'importe. Généralement, on découpe du bois, parce que c'est la matière la plus facile à manipuler. Donc, avec un laser, il est assez chaud, mais il est inoffensif pour les enfants. Il permet juste de découper le bois et une fraiseuse, donc c'est une mini perceuse. Donc, à travers ces deux ustensiles-là. Ils apprennent à designer, donc à écrire ce qu'ils veulent, à couper l'image ce qu'ils veulent, et ensuite cette image-là, elle sera, grâce au laser, dessinée sur le bois. Donc ça, et enfin il y a deux derniers modules. Donc ces modules-là sont liés, on les appelle Arduino, et en parallèle Arduino Raspberry et le robot. Donc l'Arduino, c'est un microcontrôleur. Donc pareil, ça c'est des concepts qu'on apprend généralement à l'université. Donc ils sont très jeunes pour comprendre ça, mais en Arménie, il faut savoir que même à ce jeune âge-là, ils arrivent à travailler dessus, donc il n'y a rien d'impossible. Et c'est mieux si dès le jeune âge, ils découvrent ça. Donc l'Arduino, c'est un microcontrôleur qui permet de faire des programmes très basiques, par exemple allumer des LED, diriger des moteurs, de n'importe quel type. Donc ça veut dire qu'on peut rendre des objets intelligents grâce à ça. Donc c'est un de nos projets qui va être fait grâce à ça, c'est qu'on va faire une poubelle intelligente, c'est-à-dire que dès qu'on s'approche de cette poubelle-là, elle s'ouvre toute seule, puis elle se ferme toute seule. Le but, c'est à travers des capteurs et grâce à l'Arduino, grâce au microcontrôleur, développer ce système-là. Et grâce à ça, on peut aussi faire le robot. Donc on a un robot, ça c'est le clou du spectacle, on va dire. Donc à la fin de l'année, ils sont censés concevoir un robot qui pourra suivre une ligne. Donc encore une fois, grâce à des capteurs et grâce au microcontrôleur qui est l'Arduino. Et ils devront manipuler ce robot. Il devrait être un robot intelligent qui avance tout seul. Et les ordres seront encore donnés par Harvest et Cria, les premiers modules sur lesquels on travaille ici. Donc c'est toujours une histoire de code, une histoire de programme. Donc une fois qu'ils auront bien assimilé ça, ce module-là, ils pourront passer au robot. Et à la fin de l'année, en Arménie, il y a des compétitions entre élèves. Bon, pour l'instant, ça se fait seulement en Arménie. Donc, vu que Armat est une organisation arménienne d'Arménie, ils organisent ça là-bas. Nous, on voudrait participer aussi. Nos élèves, ils sont encore jeunes, donc ils viennent de commencer cette année, donc c'est un peu tôt. Mais on espère le plus vite possible qu'ils participent aussi et que leur robot aussi participe à cette compétition. Toutes les années, les règles changent, mais c'est toujours stimulant pour eux de participer à un challenge. Après la visite du laboratoire Tadé, Karabedjan annonce les objectifs pour les prochaines années. En 2023, d'intégrer complètement le réseau Armat, de pouvoir bénéficier des échanges avec les autres centres Armat, de pouvoir, ça M. Tobanian pourra l'expliquer mieux que moi, mais on va rentrer dans un réseau, notre formateur pourra faire un reporting régulier à Armat de toutes les informations, il pourra lui aussi bénéficier des nouveautés d'Armat. Et ça, c'est ce que j'appelle l'intégration dans le réseau Armat. Et puis en 2024, c'est l'ouverture à davantage d'élèves, augmentation de nos cours, et puis la prise d'ampleur de notre centre 2023-2024, c'est ce qu'on envisage.
84% des étudiants d'Armat ont été admis à l'université, 45% des étudiants employés étaient impliqués dans la programmation, 29% étaient impliqués dans d'autres domaines du secteur informatique et le reste était impliqué dans des emplois d'ingénierie et technique. 12% des étudiants employés ont fondé des startups. Armat forme vos enfants à des métiers utiles qui ont de l'avenir tout en pratiquant la langue arménienne.